Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di minister u moni soni, Financiën, de kai Achaibersing, nöö a tja kon a fesi a gaanlanti kuutu osu a 2 wooko 19 daka u juli, taki taa de mei faisi pampia fufuu moni a di ministeri fëën, di fraude di sëmbë ta jei taa umeni moni lasi a gaanlanti kasi, nöö sö de mei faisi pampia puu di moni dë a di kasi u gaanlanti. Ma sö-seei tu di minister ta tja kon a fesi taa di a go tei di wooko a di ministeri, nöö umeni problem bi sai dë, biga a dë sö taa di administrasi ná bi dë kuma fa a musu dë, sö a tja kon a fesi a gaanlanti kuutu osu. Di minister u siköu soni, Onderwijs, de kai Marie Levens, nöö a fan a gaanlanti kuutu osu a 2 wooko 19 daka u juli. A tja kon a fesi taa dee siköu ta biya bunu. Hii soni ta waka bunu a di së u dee siköu ku hii fasi fa de ta furu aksi a sitaati. Nöunöu tokuseei dee siköu ta biya bunu, eksamen ta mei, repetisi ta mei, sö a tja kon a fesi a gaanlanti kuutu osu. President Chandrikapersad Santokhi tja kon a fesi a gaanlanti kuutu osu a 2 wooko 19 daka u juli di pasa aki sö, taa gaanlanti ta tei taanga booko edi u seeka soni u Grassalco ku SLM di dë tu lanti bedrijf. Dee bedrijf aki abi moni problem, mei baa de ná sa biya a di fasi. Ma Grassalco abi wan moni di dë tjubi-tjubi a oto köndë, gowtu, nöö de o sei di gowtu aki u heepi dee tu bedrijf aki, sö president piki a gaanlanti kuutu osu. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.